Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, buludik man tay dakkel a plangganam. Jay batya, ti kayat mo asawain, Mare. Ay, ada ijay banyo, may, Mare. Charan! Inalakon maray, ada kanya kaun. Na, Isublik tumulaang kan kanumalpasak nga glaba. Ay, sige, Mare tuyang. Uray, tajak pa'y mutkit di usaran ita. Hey, thank you, Maribanang. Napan ka man ng bimulod, itibat siya ni Maribanang, tuyang. Kahit maan ano ko ma. Kanayon kalaki din na bumulbulod. Gumatang ka mga mina. Gumatangak pa'y laang no damo la mabalin ko abuludan. Alwadam nga raw, tanarigat no madadael, kahit saan mo mutabagay. Wen kaday, numadadaal man, di sukatak. Kanya, Planggana laang mo, daytaw. Ayan nantay dakil aplanggana ta dito'y banang. Binulod ni Mari tuyang, Enteng. Anya? Jak ko maipabulod. Ang inala namut gaya man. Usarak ko ba? Sa pa inarigat nga gisubli, ti bulod na dadya tao. Sikan ati mapan mangala, ijay balayda. Sa adan, bumulod aklangan, iti planggana ni Kwaraw. Anya? Mapan mo alaan. Intun ko, di nantumanan isublikan ka. Ay, wen Enteng. No jak mauray nga isublina. Talaga asya kon ti mapan mangala. Bumulod kayo iti pelangganang, Kyle? Kumangarod. Ada ka dita, pagbabadak ko maiti kawus ko. Apay, awan ka diti pelanggana yaw? Binulod ni Marituyang. Anya? Alata isublik to inton malpas nga usarak. Katuan na ang, Kyle. Gyamanak ah. Gumatang kayo langan iti dakkel a palanggana yaw. Wano saan, timba. Muna niya. May mayat a pagbabadan ti kasjay. Alata ibagak tuman ka di, antay. Imayak, tagumatangak man iti dakkel atimba, marikwanang. Una, Maribanang. Agpili ka laang dita naka-display dita. Daytoy nalabaga ti maris na ti alaak, marikwanang. Pangusaram ka di ititimba aya. Usaran ka no ni Inteng a pagbabadan na kadagiti bado na. Anya? Ay, nagrigat ngamin ang malabaan dagiti bado na. Ta saan unay ang managdigo sa tao? Kasta ka day, Maray. Ay, wen, Maray. Masapul nga ibabad pa'y iti sabon ken Clorox. Sakbay agel-gelag. awan ni tuyang kumaray. Napan na jibang kang may. Umay ko kumaalaan ti dakkel a planggana wenno ti batya. Nabayag ngaminan a binulod na. Nay, apay di na pa'y gamin sublay ka na kayaw. Ay, saan pa'y nga rod? Dayta nga rod ti umay ko ibaga. Iso siguro dahi ta nakapaklaw, di ta igay, maray. Isong agpay so daytoy Alam mo, maray. Angam, apay ngay, naabutan matan, kan nakupit matan. Ay, yakam mo, maray. Mutan da dya kumaray. Dadaulan na mo ti gamit mo. Makaibagbaga ak asukatan na kuma. Angam, awan tumit nga men. Anya nga ti usar na dayta. Ada mo abot naan. Bayam, tausar klangan a pagmulaan iti sabong. Naimbaglakin din. Gimatang ka iti timba. Idinagbulod iti payong. Dinadaal na. Ita, jay manandakkel a planggana ti dinadaal na. Sapay nangina itan ti kasjay aplanggan ha. Ay sana balay. At damot tan jay dakkel atimba, Inteng. Apay ngamin. Saan da gumatang iti kabukbukudan da?
Nakitak nga dadakkel atimbayaw maribanang Ah, mabalin abuludek biit maray. kwa, marituyan. Buludek laeng mag isublik tumulaeng maribanang. Sige. Buludam nga rod. Ken addamay sa barita sabon mo dita maray. Na, apay marituyang. Buludek pay man. So kataktaw no makagatang ni badungkaw. Na, Nagbulod gayam ni Kapitan iti Plangganam, kwarawg. Kasanaw. Saan ngayon subliada agos ni Nana Tuyang ti binulod na apalanggana ta? Dayjay pa'y amari tuyang ti kunayaw. Wan nga raw. Idi pa'y laang ang nagbulod kanyak iti Bornay. Aging gaita, di na pa insublay. Ay una yan. Tunggal ipalagip ko kenkwana. Wen, kunana. Ngam di na mga rod isublay. Ay una yan ni Nana Tuyang. Iso nga idi kunana abumulod iti igadan. Jak pabuludanan Apay ito na bitak mananday tatimba tuyang. Ay nakinargaak iti danom. Imparabaw ko dita. Natinagmutan. Ay, sapay binulbulod mo lang na itakan ni Maribanang amaw. Wen nga raw. Orayan So kataktuno ko. Lumuna ta maalam to pay lang ti umisay. Kay tapay ingagara nga raw. Ay makamu ka man lang. Total, sikat nagbulag. Awan to marin. Sada nga isubli ti binulod dakan ka banang. ay, anya maten ti kastoy. Awan pa'y ganas mat agim matang. Inruwa mo ngamin apapabulodan iti gamit mo jay tao. Ay, saan ko maabali na ita, inteng? Nulakot taam muda nga isublay. Ken isupay ko ma. Pagpunduan mo't iti danham. Awanan. Bayam, tamapan ko alaanan. Sika pa yung tagbamban nga mapan mangal ala iti impabulod mo. Anya nga rod. Anusanen Anya, nadadaal ti kabarbaro atimba, marituyang. Ay kwamaray. Natinag. Anya kamutan. Binulod mo lang ngam di mo among alwadan. Kay amok ayamot amatinag itinangi kabila. Alaman. Sukatam nga rod dayjay atimba, marituyang. Manaw. 5 gasot, salbag ka. Diyan lapat yan. Nagninamutan. Anya, ay salbag ka kitday. Idi damaw payong ti binulod mo. Sumarono tidakkel a planggana wenno batya. Angam dinadael mo. Angam jak nagtagtagaray. Uray na bayagan dayday. Isingir mo pa'y laita. Katwan na, sa ita, timba manan ti dinadael mo. Yak kanunungan, tiaramid mo, tuyan. Anya, Nukunan ni Maribanang abayadam ti pinanggatang na bayadam. awan kwartak ita alimagasot ba daw? No kasapulan nga trabahuam, aramidam. Nagkunang amay. Ay, kwa. Agpaisaw ti kunadaking ka. No binulod mo, halwadam. Uray dagiti binulbulod ko iti kalabas. Isingir na pa yan. Ay kahit gungun na ma. Apay nga may ngagbulod-bulod ka. Talaga ki di ama diti ugali da di ama ribanang Imaw. Adamit kwarta ngay ditad kuking ka. Ngam nang ipanam ngay. Ah, Inggatang mau itawan sir-servina. Ay, umayak man makisarsarita kan ka di Twitter sena, marikwanag. Maray. Ambom, talaga ang masursurunak ang makakit-kita ka ni Marituyang. Apay ka di aya, Maray. No apay, taiso pa'y tinagbalin a kaarubak. Ay, kaslam mo ko, no apay. Ti kinalaing na abumulod. Ay, pudno, Maray. Tidakas na. Dadaulan na. Ay, no pasukatakmat, makapungtot. Anya? No nalakala ko matimang bakal iti tao. Talaga nga inaramid kaun. Ay, unusin nyo aday ta. Ay, nariga ti akakaarubang nga agap-apa.
na natuyang di kumit kita di tao eh. Kung nagpaisa. Mas dawat. Saan mo't nga umay lumugan? Pawid samot tayo. Anya? Ay, nagapadan tumo ngamin kani antim abana. Anya? Eh, diya kaya ti makibiyang kada kwada tanarigat. Una, ang mga numakibiyang mo't ni tata ba daw? Ay, guri ka. Eh, marituyag! Eh, umay ka lumugan ay taagawit tayo. Nasaya at mo't ni Kapitan kanya. Inlibre nakpay iti plitek. Kanya? Saan akaskin ni Maribanang banangan, ha? Nagalas ti ugali na. Ay no apa yung nga babae. Di na kami mo't yaraman na. Badaw, Naka-extra ka mo't lang, kas dishwasher, ilay. wan, ang may sabulan laeng, tag sublime laeng di sigod a dishwasher day jay. Nasayaat. Tapnod na pangalam, iti pagbayad mo, kini Maribana. Nakastruk gayam a dishwasher ni Marituyang ijay ilay. Wen Maray, tapnod na pagbayad na, iti dinadail na. Naimbag mata, kayat na kabadaw. Di na kayat ang binagbagak, tapno manggid mo ta. Ibagam nga main ta, gumatang kayo laangan iti kasapulan yaw. Ada inted ka, hindi paggatang na kuma. Ngam ginastos na mo iti awan kais iskan na. Ay, una yan. Gumatang kan ititimbakan planggana, inteng. Eh, kunak man no, anusan ta nga urayan no sukatanda. Ay, jakon makaanos nga aguray. Isa gumatang kalaangan. Ay, ano sama? Napan ka no mo't nanggad ni Maritoy ang gayam. Ay, jak mamati aso katanda pa iti dinadaal da. Bayam ka di. Tasyak lang ti makaamaw. Para makitan to nga rod, inteng. Ay, nagawid gayaman ni Maritoy ang paray. Wan paray, extra lang ijay. Iso saan na nagsublay. Ay. Eh, ang mga no, ada na bati asuldo na, tas sukatan na kanong jay timba adi na dael na. Ay why, hindi ka madanagan paray. Tasukatan na, dagiti gamit ni Maribanang, dinadail na. Ay, thank you, ano kasta pare? Pinapudno na, dayta, tiga po na, no apay anapan nanggay, di jay ilay. Aya! Kagumatang, iti sukat mo, kadagiti nadadail na gamit. Anya, Imay dito, ni pare inteng, kiti pagbagana. ha? Di lang magkiditimba, ti paspasukatan da. Ang kunak, amin na Ah, Sukatan amin na tapnowan, ibagbagana, da jay nga inteng, nakababayin. sa bagay, kababain mo't nga agpaisaw kin ni Kapitan. Mapanmon to sukatanay, ha? Pamrayam tumutay na dumawat iti pamakawan. Wan, badaw. Maribanang, umayak man. Ay, dumanon kalata, Marituyan. Ay na, naimbag nga oras mo, Maribanang. Apay ngay may ka. Umayak, tasukatak dagiti binulod ko idikan ka, Maray. Ay, saanon? Bayamon, no pagbayad mo matlaang. Ah, ay adda. Adda kwarta, Maray. Iso agim matangak iti isukat ka. Ah, Pakawanan na kumaa, Maribanang. Bigbigek ang nagbasulakan ka. Marituyang. Umayak makikapyakan ka. Kat sapay la kuma, tamapakawan na. Ay, no ti Diyos kat mamakawan, syakto lakit din ti saan. Kayat mo asawan. Napakawan na kaun, Maray. Ay katuan Marituyang. Ay kat agyaman akmet, tanakaamiris kamot laengan. Tata na ornosyon ti amin kada kayaw kani Maribanang. Gumatang kamot tayo, iti kabukbukudan ta agamay, dito balay. Wan ba daw? Saan nga minadagiti awan kais iskan na tigat gatangam? Di ka kadiagdanag. Tadagiti kang runaan ang mausar dito'y balay ti unaek agatangen. Nasayat. Tapno di kag bulod-bulod lang, ito saran. Ay na, Toyang. Saan nga min anasanya at date na?
Bumulot kayo iti gamit ti sabali, sa di kay alwadan ken ammo nga isubli iti aking kukwa. Ala sige! Ditan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tay barya ti ginatang ko ngay kagawad. Mabitla ang kapitan. Manumot la ti baryak. Adtoy. 8 pisos sa amin ti bariyam. Kinu 5 pesos lang ti inyawat ko kun ka. Kasta aya. Ay, kunaklakit din ano sa ngaribo dayjay. Naimbaglaangan ata nasing putak ataaw sa nakadakas. Agyaman ako unay, kapitan. Kasla siya, imbis asang agasot ti kwarta, sinuklian na kiidin iti ado. Anya? Wine, pinagbalin na sa ngaribo ti inted ko paray. Insublim ka di mo lang? Ay saan na? Uray tayo sumot ti nagkamalay. Sana siya. Lukaw. Rumbang ko mga insublim Di mo gundawayan. Ay, sana bali Tadumot siguro ti kwartana ni Mari Juana. Iton maminsan, no amo man nagkamalay. Ibagam, kas iti inaramid ko. Insublik ti kwarta. Now, tinako na ni Uncle Inteng, tataba daw. Anya. Nang runa kat kasya bumakatan ni Nana Kwanang. Imbagayo ka dikin Juana, tinaibagak idikin ni Parinteng. San mate? Apay ko mga ibagami. Nasaya at no kasta. Nailaw anak laki din na nangibaga. Hindi kagdanag. San mi nga imbaga? Ang pangaasay, tadi mo nululitain. Basol ti manggundaway. Malawain. Diyak to nululitain ko araw. Sumot lagayam, akasla maluglog, akajak amaw. Ay, naimbag no anes ti gumatang akas ka ni Enteng, Maray. Diyak nga rod maawatan no maminsan ti bagek, Maray. Ay, gagangay na ti bumakuten. Nalaka tayo ang makaliplipat no kwa. Pampanunutag nga rod, sumardeng akong kumangagla ko. Mailalaanak maut. Di pa abangam to iti sabali da ito itersenam, marikwanang. Kumaangam. Kasla mariknak at kabaulakpay mo ti aglakaw. Ay kat addakan kadaytan, Maray. Makiasawa ka nga minun, marikwanang. Sasawumot marituyang. Apay, nalakaaya dayta. Kasano nga'y tibiyag mo? Ang may sa kalatan. Anya. Siya kun atalaga ti madandanagan iti kasasaan mo, marikwanang. Ay, no jak to pa'y madanagan. Si kantulakit din. Ay, kaasi ka No di ka makiasawa, marikwanang. Anya. Awan ti mga sikasuken ka. Awan ti tumulungken ka. Kaasi kantaw. Iso nga agpanunot ka na imbag, marikwanang. Bunmut nga may, makiasawa kan, Maray. Anya. Kamno, dakadwang mamanga si kaso iti tersinam. Dayta ka di maninti bagayo kanyak. When may sa ka mga may, two head is better than one. Ay, panawadak man laangan dito ay. Pa-English kapay mo dita. Uray saan kan nga aganak, Maray, adan to asawa matumulong king ka.
No maipapan iti dayta, ay ada kwartak. Manang danak ano kayat kao? Ay ka, daking ka ang arawd, maray. Kasano adi makaungat kan kakit at damot ka malimparay. Paray, Lalaki, ayan ni kagawad ko na. Kay bagayo ang makiasawa. anya, Siyempre, urayan naman ano daw may agaram kan po na. Si kamot. ay una niya. Kamaling agpaiso, paray. Dahita katikunak adiyo aramatan dahita utak yaw. Masiksikuran kami ngamin amang kikita ngagmaymay sa akanayaw. At damot ni Edgar amay sa abarong agkursunada kanukit ni Marikwanang. Anya, ay diyak ang muday ta, tuya. Naibaga kanu ni Edgar idinaminsan anabartag. Ni Edgar nga anak ni Matias di tadaya. Wen, Bali, 24 atawin nga raw, tibaid da. Di bali age doesn't matter, ako nada. kasla isunton ati anak ni Marikwanang nubilang. Ay manta ka sa ritak to ni Edgar. Awan mo timbagbaga kakasta tataba daw. Anya nga awan, kino imbagam ka no, may dakursunadam ni Marikwanang. Ay, pangasi o tata. Hindi lang nabarta ka siguro dahita. Mayat no ni Marikwanang ti armam nga asawain. Tas si kanto ti mang sublat iti tersina na. Ganda duma pa si ni Kwana, Edgar. Tila ibagbagam may tataba daw. Ay, agpaiso ti kunak. Iso mapanak inton malang mitayan na. Ibagak king Kwana, ti panagayat mau. Anya? Agtugaw ka kwaraw. Tapno at the witness. No anya ti sungbat ni Marikwanang. Ay katwa na tataba daw. Anya kumamot ibagam nga ikaba daw. Maray. Imbaon nak ni Edgar amang idanon ti panagayat na king ka. Ulitag, awan iti bokabularyak ti makiasawa. Sungbatam ki din tayat ni Edgar. Tapno di kan mabaa na balasang. Anya, Panunutan maray. Narigat ti agmay-may sang agbibiyak. ay subardeng ka man. No adadadahil ti ridaw mau. Awan mang tarimahan. Awan ti agkarpintiraw. Ay, saan aparikot kanyak dayta? Manang danak no kayat ko kunak manayin. Sino ngayon mo timang kayat kain ka no kasta ka? Ay, jak kaya ti makiasawa iti ubing ngam iti siyak. Anya ngay nga rin ti kayat mau. Ay napili ka launay, Mike. Ay padawan dak dito yan. No saan kayo agumatang? Saan laang? Pinagsasawan ni kagawad ko nang ni tataba daw. Anya man ti basol ayan ni pari ba daw. Pilitan na nga rin ni kagawad ko nga makiasawa ka naon. Unay ka dahita akalokon nga aramidad ni pari ba daw. Diyan mo kan ko na Pilitan na ki din no saan nga ron akayat dahita ti makiasawa. Gapot at dalayan kwartam nalastog ka ngagsasaw, maray. Di nakpilitan na makiasawa. Tadyak kayat kabadong. Nagwapo ni Edgar. Kin ubing pa'y nga adayaw nga mitisi ka. Ay panawan na man dito ikabadong. Barsakan ka dita iti buti makita. Ay awan mo na talaga, maray. Para makita man niya mo ti pagbanagan ti biyag ma. Anya? Ure ado kwartam, di mo maibaon day ta. Agrigat kan tao. Awan tao ti tumulong king ka. Naa. Marituyang, nasaya at imay ka dito tersinak. Apay kaday Marikwanang. Bagbagaam ni kabadong. Makapasuron ti aramid na. Anya, Agasam, tapangtaan nakpayan. Agrigat akanaw. Awan tumulong to kano kanyak. no siyak ti sika. Makiasawa akon. Tanarigat ti agbaba aklatan maray. Ay bay sa kamad. Apay, kasla gumatang iti tagila ko laeng aya ti makiasawa. Na! Isumot lagayam apimanaw dito lugar tayo ni Edgar. Di na nga ron kaya ti aramidad ni pari ba daw. Uray kumamot no agpaiso adisidido na Edgar. Ang saan, Mike? Iti rigat na. Isupay ka no ti adaganas na nga agungot. Anya?
Iswa nasasaya at may, no, pimanawon ni Edgar, tapno awan ti pambar ni Pari Badong. Sa bagay mutkit di inteng. Ay, Diyos kay, imanawgaya mo ni dyan. Agasawad ako makinimari ko anak. Na, Ay na, uray lang na magaan to'y subil kon. Nabayag kahit adi naman tikaan di titaba. ay, una yun. Makasidsidak iti karni ti baboy paray. Awan mo ti agkasar dito lugar tayo. Tamno adda papantayo ko mapakiwatwatan. Ay, maawata ka, no apay akayat mo nga agasawa da kagawad kuha ng kanidgar, pare. Ay, Una yan. Gapulat na kayat mo ang makaraman iti watwat. Kayat mo apag-asawaan da kagawad kuha ng kanidgar. Ay, loko ka. sika ngay mo't kwaraw. Awan ka diti plano, mga sawa. Siyempre, adda, tataba daw. Ay, kahit mga sawa ka nga ro din Tapno adda mo pakiwatwatan da tao. Naguray kayo kadilang, tataba daw. Adda mo ni Mary Jane. Tinangabak a kandidata ti barangay tayaw. Ay, saus, di pa yung napintas launay, tinapili yaw. Imposible akayat nakday jay. Magpili ka nga ro diti balasang arma, mga sawa kan. Ha? Si kamutan ti magagaran. Ang makita kayo man kitay, tataba daw. Makasidsida ako ni ti karni ti baboy kwaraw. No kaya't naktimay sa balasang. At nakadimot lang nakasagana akwartayaw nga aramatan mi apagkalay sa amay. Ha? Anya? No awan, di nakdagdagan ang mga asawa, tataba daw. Sumardeng kan ba daong? Oray tanda pakiwatwatam dita. Pakiwatwatan? Sa dinaw? Di mo amaw. Natayon ni bakit isyang ditalaod. Idi kanurabi ay. Tay bak abalasang ani isyang? Wen, isong agsagana kamutun tamapantamakkilamay. Ay, piman mo nga isyang. Tawan kabsat na, wano pamilya na at tumulaw. Wen nga raod, iso amapantayo. Tamapantayo tumulaw no anya tinasken ama aramay. Ay, maragsa ka na, kabaranggayak ida. Tauray no awan anak, wano kabsat ni bakit isyang. Kat adda kay anak balay, nakasla ka pamilya na anangaywan ken kuwana. Iti panagsakit na, aging ga anatay. Ayun, Kapitan, talaga kasta. Dahito, timay sa kadagiti kapintasan nga ugali tayo. Arumbag, adi tayo kumapukpukawan. Ken ipatawid tayo, kadagiti anak tayo. Atiw pa'y day di bakit isyang ti adakabsat wano anak na. Pagkunaa maribanang, Espesyal nga mintilungon na. Kompleto dagiti na usar iti lamay na. nagado nga men dagiti napantimulong akakalugaran tayaw. Idi adda iti ospital. Agsusukat dagiti kaaruba ng agbantay. Iwan nga rod. Kunak ano, kakaasi ti may sa abaak adi mga sawa. Tawan ti tumulong. Kas nakunakan yak ni kabadong. Ay, patpatsyemmet nga minday ja apari badong. Aging gayta, awan pa imbaga na dumawat iti pamakawan ka uno pasinsya. Kadagijay nga imbagbaga na kanyak iti kalabas. Ay, suron kaun na talaga. Yakla impagaro pakas jay kaado dagiti tattawa na pantimulong kani bakit isyang tuyang. Amuda nga min nga awan kabsat na, wano kabagyan na at tumulong. Atiw na pa yun ti adda pamilya na. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Ken ado ti timulong a kabaranggayan tayaw. Iso ano maminsan, di mo kunaan aga putamay sa abaak nga awan anak na, wano awan asawa na. Ket kakaasay nga awan pulos tumulaw. Uy nga raw. Nga nga iti nagsasaritaan niya, kalpasan ti tabon ni bakit isyang paray. Nagsasaritaan may, maila ko ti balay ken sular na. Ket pagbibingayan dagiti amin ati mulong. Ha? Sanda akayat, ang nakunak. Kaya mo sa bali ang mga la, no di isuda. Oh. Ay naimbag man. Saan da binaybayan. Kit awan anak ken kabsat na. Nagkunang amin mo't akasta. Aging ka ita.
Awan pa'y napuutak mo't anabaybayan. Kaputag may sa laang agbibiyag, pare. Kumusta, Marikwanang? Ibagam man na makiasawa ak, takakaasiak tao ngagmay sa. Ay, saanin, Maray? Nakaamiri sa kitan. Ay nasaya at matgaron no kasta. Pakawanan na ka, Maray. No, nasaktan tirignam kadagitim bagbagak idiking ka. Wunod. Awanan kanyak dayjay kabadong. Kidawak, adi mo ulitan ang tinaramid mo. Ay, agyamanak, Maray. Talaga asahanay, Marikwanang. Agbalbaliw akaw. Ay, tatabadong! Nasaya at mata nagsorry ka kininanakwanang. Saan anasaya at ti panagsasaom? Isungag balbalo ka. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Bakmanan ti pustak, tataba daw. Ay, uray nga rod siya kwa raw. Naabak ti manukaw. Awanan ti urnong kaw. Ay, katagawid ta na. Paisan, mangkita tapay ti mabalinta pagbalatuan. Ay, una niya. Sige, intan, tataba daw. Ay, parikot ko ni Badong Kumaray. Apay nga, main. Kanayon amapan makisugsugal. Kaslay ta, awan manon. Aya, Ay maray, pautangan nakman. Uray dagup ti limagasaw. ay, ado pa'y ti utang yun dito, adiyo pa'y nabaybayagan. Urayom amaray tagbayad aktaw. Saan nababalain? Mapan ka umutang iti sa balay, marituyang. Anya, Nakabalato akmat langan, tataba daw. Ay, uray siya kumita, kwa raw. Mabisina ka. Ang sa nabalay. Ipustak pa ito yung nabalataw. Anya? Barang mga bakakmat langan. Ay, una, nga raw, kwa raw. Nung mga bakti pustata, o di nagsayata eh. Sige nga raw. Ipustata nga raw. Di nabalatuan ta, kwa raw. Apay ana ibayag ka, Inteng? Ay napan ko la pinakanjay manok ni Kwarog. Apay ni Kwarog? Dangarod ije palutan. Ah. Aliwayan nan ti manok na. Ay, manipod at daday ta apalutan ti manok. Nagbalin mo ten abisi ni Kwarog. Maliwayan na pa yan. Ti agpasada iti tricycle. Ay, day ta tirigat na. No adda palutan ti manok dito'y barangay. Awan ti mabalinta. Damot permit da. Na, Ay, naabak mo lang tati pustada, kwa raw. Makapadismayamot ng tikas to'y abiyag, tataba daw. Ay, agawid ta kiday. Mabisina ka. Umutang tayo timakan. Naimbagla pa madpad iti biseng. Ay, una niya. Daglakla ko ijay aw. Umutang tan iti lako na hot cake. Ay, kit una. Hot cake ko naman. nasaya at tadakan ba daw? Awanon bagasta. Anya? Di ka man lang nakairemedyo mo tayong. Naibos moten ti gasol a paglutuan. Ay, kaing ka mangayon iti pagsungrod ta. Siya ti baon mau. Sika ati mangayaw. Anya? Apay di ka mapanagpasada Kwarog.
Wa nga main, nibus ti paggasolinak ko ma. Gumata ka, tapno makapasada ka. Kinapudno na, nabak iti sugal tinabat-bati a kwarta kanggang. Anya ko maita. Umayak ko maumutang iti kwarta yaw. Anya? Bayadak to apaman ang makakwartaak. Sige, tapno di mumut ko na. Ay, thank you very much, Sangkay. Umutang akman iti kwartang paray. Katno damag ko ka, naglako ka iti dua kalding mau. Pudno paray, ngam impaabak ko iti sugal ay palutan. Anya, insugal mo. Hindi ka lang nagpampanunot mo tayo. Impagarup ko ngamin paray no mga bagak. Kit agdoble ti kunak, angam saan magayam. Una yan. Nagpadaan nyo lang arudan ka ni Kwarog, no kasta? Ay pangaasim man paray, pautangan na man paray. Una nga 500 lang. Anya? No, di mo kayat, di babawek. Ay, sana paray. Mala, kayat ko paray. Ado ngamin ti makakitkita iti panagkuykuyog da pari badong ken Kwarog ang mapmapan ije palutan. Kinapudno na dandani amin ang alalaki dito'y lugar tayo kat mapandamot amin ang ije palutan inteng. Mapandala agbuya. Agbuya da kano inton kwan agpusta dametan iti kwarta. Kano? Saan akano? Pudno inteng. Maliwayan da pa yan ti trabaho da. Narigat nga ron ako kontraan dandani amin alalaki dito ayan tayo kat mapanda iti palutan. Anya! May bag ka pa'y Kwarog, at manok mo akawitan. Nangina ti pinanggatan ko iti dayta. Amok Kita man numayat mo lang di sinyal na. Kita ma. Mayat. Isuan nangina. Ay wait, pada sinyal na ang mga bakit mamitlo at haras. Isu nga ro da ginatangkaw. Imbis ko mapaggasolina. Anya? Angam ti parikot ko ita. No sa dino ti pagalaki ti kwarta. Ay uwin kasano mailaban mo dahi tamanok mo ngay no awan mo lang ti kwarta mga ipustam. Agpanunot kayo man kit di iti mabali na pagkwartaan. Tapno at da pagpuunan ta amang ilaban iti manukkaw. Maluman, agawid ka mutan, marituyang. Pagawidin na mutan, marikwanang. Wan, tamang rikupak mutan, kayat kaunti agina na. Anya? Ay, agawid ka mutan, tayong kaagluto iti pangrabyan nyo nga gasawa. Ayun anya. Malangarod maray, panawan kan. Ay, nagrigatan ayat agmay-may sa, taawan pa'y maibaon. Syaklat ati agluto, iti pang malumak. Ay, nalpasak mo anang rabi ay. Maturog akaon. Itos mau ang iyong kamay. Sino ka? Sino kayo kaday? At bakit? Huwag ka lang magtanong. Huldap ito. Ado di kwarta ka. Kung kayon, sa inyo na ang tira ko. Mabuting, ali. Ay, nagmamakaawa ako. Huwag niyo akong patayin. Huwag kayong mag-alaala. Anong gagawin natin sa kanya, boss? Itali natin siya dyan sa malaking puste. Anya! Ay! Sino tinangaramid kan ka iti kastoy, marikwanang? Dua lalaki ang nakaabungot iti nangisi iti simrek dito, maray. Anya? Kwartak ti gagara da nga lain, isungainted ko na. Dagaya man kasta ita dito'y amapaspasamak. Agam, sino ngay nga tadagijay? Ay, amok no asino da, maray. Wan, dakabadungkan ko arog. Isuda na gijay, maray. Anya? Kat no nakaabungot damot iti nangisit ako nam. Pudnaw, engam,
Mailasin ko titi magdado, maray. Ha? Damot lang ang pagsugal ta, tatabadaw. Agbingay ta ko araw. Siyak ta daw, ta siyak ti nakapanunot iti amin. Anya? Wala, di ka nagreklamo pa ay. Anya matan? Panunutan mo ita. Awan ita ti kwartata, no sana siyak. Sana? Agudwata. Ay sana. At ado kanyak kung nagtumay. Tatamanan dito'y palutan. Ado ita titataw dito ya. Iwar mong ti kawitan na manok mo, kwaraw. Ta ilaban mo mutay. Pustak man iti dakalagatan. Tamayat ti sinyal na. Sige, tapumustak may. Una, No mga bak tanto adwa. sikat ti makamaw, tatabadaw. Nangabak ti manok ka, tatabadaw. Yes! Success, kwaraw! Uray kayo laglag tulag tao, tatabadaw. Ay, ito na. Tadamit din mabaling ko ita ang madawatan. Itihan niya. Iti balato ah. Nyape ko ma. Sana mabalinti inaramid na kanya, Kapitan. Kagawad, Agdaruma ka talaga. ay masiguradong ka di nga isuda. Kitno ko namit na Tagalog da. Tagalog lang, di pa nagsauda kampay day. Nga mailasin ko talaga. Anya? Ay masapula sungbatan dati inaramid na kanya. Ado ti makadlaw kadakwada, nga ado kanu ti kwartada, inteng. Anya? Dakkel kanupay agatad ti ipuspustada ije palutan. Naa. Nangalaan na nga iti kwartada no kasta. Dayta nga rud kait. Ay, nagkarudan. No isuda ti nang hold up ka ni kagawad. Mailasin kanu nga rud ni Marikwanang titimak da. Ay, mapanagnakan tumit lang. No, dagita, tinagaramid iti kalokwan. Ay, paibalod ko. Ingkatang mugayam iti kawitan amanok ti inutang mo kanya. Unang kail. Imbis ko maapang gasolinam. Manaw, tinangigatangam. Sana bali tabayada kon ita ti utang ko kada kayaw. Nangalam iti kwartam ko, edi ka nagpaspasada. Ay, inabak ko iti sugal. Ay, agpudno ka kanya. Ha? Da kayo ka ni paribadong tinang hold up ka ni kagawad kwa nang idi na minsan Arabi ay. Anya? Ay, pangaasyaw. Taano da kayo tinangala iti kwarta, kat isubliyaw. Di kay makapaglibak kanya. Tamailasin ko ti bosis yaw. Kasano kumada kami maray. Kino Tagalog mo ti panagsauda ako nam. Wan, pwede na ita. Nga mailasin ko ti ayog ti sao kan bosis yaw. Aminin yung ti basolyaw, kat isubliyaw ti kwarta anaalayo kan kwa na. Ha? Aminin yung tipod na, tatabadaw. Kwaraw? Hindi tatabadong ti aking plano iti amin ang kail. Makita yaw? Ha? Demonyo kayo talaga? Ay, pagmultaon kayo. Makita yun itang haramin yun. Nang runakan ka, paribadaw. Ay, pasensya paray. Naabak kami ngamin iti sugal. Anya? Ay, Marikwanang, pang-aasim pakawanan na kami kumaha. Anyat makunam kagawad. No isubliyo kanyak ti kwartak nga awan kurang na. Sige, pakawanin kayo. Ay, uwan kagawad. Basta di na kami ipabalawd. Ay, Nagasat kayo, takas tala ang ti ibaga ni kagawad. ay, paray. Warningan kayo itak, waraw, paribadaw. No ulitin nyo pa iti inaramid nyo. Ay, sakti bang ipatiliw kada kayo iti pulis? Ay, uwan paray. Ay, sana na maulit pa ang kail. Ay, talaga saanin? Manipod ita. Ipasardeng ko na ita, palot-palot dita. Ay na, tatabadong ken kwarog. Awan na saya at nga itden kada kayo ti panagsugsugal yun. Nembag, tempasardeng ni Kapitan ti palutan di talugar yun. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez.
Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ida kayo ngayon. Pari ba daw? Kwaraw. Ay, nabartag ka mo tan baray. Sana ka nabatak. Nakainom maklay tita boy. Nakaaduyo mo't ngamin tinaginom iti tapoy, Uncle. Kasano nga dito ko araw. Nabartag mo tan ng kalmaw. Ngaraw, tataba daw. Umuna ako na ang agawid di barangay Kabildatan. Anya? Kadwa ang pailaing na ang kalmo nga inting ditaw. Uraya mamausawan. Anya, pahingay ngaraw. Dainting ngay kan kwarog. Apay adi mo kadwa ida, pare badong? Nagbati da ijay lugar anapanan may, maray. Anya? Naparte nga min unay. Na. So, binilin ko ni Kwaraw, akadwain na pailaing. Ay, kunak tupay kahit. Impapas naman ang tinaginom. Ay, di lagbain. Inyawis na mo nga min, maray. So, impapas na natin na ginom. When ang amo na kumamati ang kontrol. Bigat ton siguro nga gawid da kin ni Kwaraw, maray. Sige, urayak laengan. Nakitak mo't ni Kabadong. Nagapuan na ka day. Naggapo ka no ijay Mountain Province. Diyak mo, basta. Anya ti dapan day naramid kanungay, ijay. Inawis da ka no ida adimar ay itimay sa apas kan ijay maray. Ah, kastagayam. Nabartag ka numanan ka ni Kapitan. Iso a pinanawan da. Ay unay mo ti aramid ni Kapitan. Ipadlaw na nga raw ti kinamamartek na maray. Kababain pa'y kidin May sapay mo nga raw da Kapitan. Ngarud Igatan, Uncle. Agawid tayo umatayin. Ni pari ba doon ngay? Imunatan ang nagawid. Hindi pala kalman. Aya? Nakarumot ngamin ti bartak yu di kalman. Naimas namin timpasango da atapoy. Tapoy gayam ti kayat yu, Rice wine. Kurik. Ala, agawid ta nga ruda. Mala, ikay pakatan, Uncle. Tagawid tan. Ay nainteng, di ka lang mabain. Apay manan ayo? Uray sa dino apapanam. Agbartek kalata iti uray lang Sa nabali ta adamo ni Kwaraw. Kahit kasanon no awan ni Kwaraw. Apay agbarte kak pa lang ayam no awan ni Kwaraw. Ay, ammo kon, no apay akanayon mo nga itugot ni Kwarog iti papanam. Na. Amok ngamin adinak mabalin abay-bayan kay. Awan lakat kanayon ka nga agbartek. Oh, saan to pay? Na, anya asaan? Andatan dito'y barangay hall, Kwaraw. Mapangkagumatang iti arakman. Ha? Kaya't yu asawain. Uminom kayo manan, Uncle. Anya pa'y kuma? Ay, ang mga noda makakita ka data ditaw. Kat adda maibagada. Aha. Tinasayat. Mapantalangan iti ayan datataba daw. Ay, uuwan anya. May mayat ijay ngam dito'y barangay hall. Sige, gulit. Sayat, may kayo, paray. Apay, ada napintas adamag, paray. Ay, ada, paray. Anya data? Ay, kat siyempre, stomach progress. Oh, what do you mean? Ada nyawis kanyak ti pagayam ka at agabinggate, paray. Ha? Anya data? Kanyaw kanumo da jay. Ay, sikalag sa mo ti imbitado. Ay, saan Kunada kay welcome ti kayat na sumurot kanyak. Kasta ya. Ay, mabalin mi nga ron ti sumurot ka ni Kwaro ka. Anya, adda man ang dakwaro kan Kapitan Enteng iji balayaw. Wen maray, agi inumdamanen iti arak ijay balay.
Ay, una yan. Maliwayan manen ni Kwarog ti mapanagrunda. Kunada arundaan da dagiti agiinom iti rabi ay. Wen nga rod Kay kayat nakit di no saan nga agrunda ni Kwarog. Siguro Wen tapno addag bantay kun kuana no kasta mabartag. Sigurado nga ta nga da tapoy ijay. Ada, paray. Masigurado na ita. Tapos na mo yaw, tatabadaw. Kaya't ni Uncle ko ti rice wine. Ay, uray siya, Kwaraw. Kaya't ko na jay. Nagpada kayo nga roda ni Uncle Inday. Iso ang mapandayon. Dumaray tayong tuman. Ay, sure. Isra mapantayaw, tente makiwat-wat. Ay, una, Kwaraw. Sapay ko ba da tapoy ijay. Mapan ka manon ijay bengget, Enteng. Una. Sana balay ta do ti amok ijay. Anya. Uray mabartag kak ijay ket amok adidak baybayan. Sige. Agpapas ka nga agbarbartek iti sadino man apapanam. Imbagak metten aliklikam ti kasta nga aramid mo. Tadi ka mangibabain. Apa ikidi ngay aliklika ket kayat ko nga aramidin. Ay kat sige laeng, Inteng. Aramidam ti kayat mo. Anya? Ibagakkan ka. Saan anasayat dahi ta apagtuladan da? Aya. Katwan mat. Ay. May saka a kapitan. Kastakit din ti aramid mo. Ay, welcome, Kapitan Inteng. Badong kan Kwaro. Agyaman kami, Mang Indaw. Ay, umalik kayo, te. Mininom kayo sa tapoy. Anya ka no? Kanya ka daw. Ay, hintay ka no ijayan na ta uminom tayo iti tapoy. Wow, yes! Daitan ti paborito pa rin, day. Mapantayaw nga roda. Ayos! Nagadugay ang pinakabuti tubog ti tapoy ditay. Uy nga raw, paray. Ay, kasla magagaran ako nga uminom Ay, alain nyo, nang tulo ay botelya di tapoy ta. Inuman nyo, sti. Uy, uy. Ayos! Sagay sa tay iti butay pare ba daw? Kwaraw. Ay, Ay, Kapitan. Ilain nyo, adi abo. Ta, di kayo kaino-inom anggoy. Sa anggoy di inuman nyo. Anya? Ay, sakbay ay uminom kayo. Yan kaimad-mad kayo. Ha? Yan siya. Ay, imad-mad nyo ta. Maawis din adi kaila isa. Ta, iwo di kang kanandaya. Nagmayati naman na pare. Ay, talaga naman na mamadaday. aguray kayaw. Angkang. Nalipatan nyo di mbaga di lakay nga imad-madyaw. Imad. Wine. Iminom kayo mutlatan. Mamati ka mo iti day ta, Kwaraw. Dulamin ko. Uminom tayo kidyaw. Ang aguray kayaw. Uminom tayo. Lok-lokon na tayo ni Mang Indaw. At iti ulas. Sublatin nyo may tagtayaw kayo. Mang Indo. Mantayaw kayo, aba. Isang gagait mo. Yan kayag ka di. Ay, ba't Mang Indaw? Ay agam si Badong ay doy. Si Kwarog ay doy. Ta, mantayaw kayo. Mabidlang tumakdirak akastoy. Kurog! Umayan ang ka. Umay kayo ka no? Hindi pare ba daw tayo. Ngay, nabartag kayo ng gail. Agawid tayo san? Ay, una ang gail. Mabit lang tayo bak ni Tata ba daw? Masapul nga agawid tayo dapay meeting ko. Tayong dito yung kalsadang agturong iti barangay Kabildatan. Nasa yata da jeep ang nakiluganan tayo, Kurog. Kinapod mo na.
Ni Mang Indo tinakisarita iti driver nga ilugan da tayaw. Nasayat ano kasta. Hala, magmagna tayo na. Una, magmagna tayo nga agawid iti arabe. Wen paray, magnatayo lang iti dalan na shortcut. Una niya. Mabiit tayo makadanon, ta shortcut. Apay nga, di tayo lang makadandano na. Ay, wen nga rod paray. Nabambanuga ka. Aguray kayaw. Dito mo dyan nagnaan tayo itay. Ha? Wen nga agpaiso ko araw. Ay, madiday tuwin ah. Higid sa mo ti bangkag da ito ayan tayo. Ay, agyaman na. Tanausawan kan paray. Udno ti kunam. Nay, Ay, asus. Ay, agtaraw kun ti manok. Para bangon sa amot ng guarag. wala nga paisaw. Iturog tayo pa dito, tanin. Nabanog ako. Ay, bigatay. Bumangon kaya, ang tataba daw. Ang kalinday. Sa dino ka rin tayang tayaw. Huwag nagpaisaw. Ha? Dito yung magayang bangkag may kinituyang ka. Oh, kita niya. Nakadlaw nagrikos-rikos tayo lang. Dito yung bangkag yung itirabe. Yay. Ay namaray, impagarup da kapitan no dalan jay igid ti bangkag may. Yay, una yan. Di da amaw arinikos-rikos dalaang idirabe ay jay igid ti bangkag. Una yan ti bartek da no kasta. Di da mo ti tortorongan da. Naimbag at nausawan da. Kat inturog dalaang. Sobramat nga minti pa nagbarbartek da no maminsan. Nasa umon maray. Ay, inmayak ta ibagak ama itantan pay laang timiteng. Apay maray, awampay ni kapitan. Ay, nakaturog nga rod ijay balay. Napuyat idirabe eh. Kasano? Kat sabali kano ti tinurong da idirabe ay. Anya? Gapo kano itinalaw sa bartek da. Di da napupuutan anapandagayam iji bangkag da kabadong. Ay, basol da ah. Apay nga mintag bartek da. No ammo da nga agawid da gaya man. Ay na, inteng. Kaya't mo tabalunutin ka. Adya ba nin ayat basol ko? Basol mo ti panagbarbartek mo itinalabas. Mangibabain ka. Di mo ilayat-layat na ita balunat mo. Pang-aasem. Ano di mo kaya't ti mabalunat? Likli kam nga rod tinalabas apa naging inom mo iti arak. Wano anyaman ang makabartek dita. Ay, Ay, iramraman mo pa yung dakwarog kan pari badong. Gapo iti aramid mo. Saan na maulit? Talaga asanan. Taday tangarod kat. Maliwayan pa yung meeting yaw. Ay, matuloy mo't inton bigat ti barangay meeting. Wan, kat ulitak ah. Likli kam ti uminom itinasangar. Anday ko. Masapul ayamot nga, ibaot mo iti muging kuday tamurdong ti balunot mo. Anyamot ti kastoy akasasaan ng buhay. Wan ah, tapno di mo to malipatan. Intay. Don't worry. Likli ka kung ti uminom iti nasangan. Promise! Ay na, tatabadong, kapitan kan kwarong. Di kay nga minagbartag itinalabas, tapno di yung malipatan, tilubong nyo. Ala sigay, ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ni Jonalyn Menzi Carino, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami,
iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Gumatangak man iti agas kan tinapay, kagawad. Anya day ta nakabatay di ta abagam. Nagamumot day ta abilet. Insagot kanyak nilakay ko daytoy, kagawad. Martinis daytoy abilit. Amo na pa'y atuladan ti manggag na asao. Ha! Makasao ayamot iti sao ti tao ti bilet. Makasao, kagawad. Iso apat-pat gag daytoy abilit. Pasaray no adda papanak kat sumursurot. Agbatay diti abaga kuno dito'y ulaw. Ah! Imbag ata di narugitan day ta ulaw. Saan, kagawad? Nanakam daytoy abilit. Amo na timadikan saan? Ha? Amo ayamot ti bilit ti madikan saan? Saan man, kagawad? Duma to'y Martinis ko. Nalaing daytoy. Saan ang gagangay abilit daytoy? Ay na! Nagamumutan day ta abilit. Tanagbatay pa'y di ta ulom. Talaga nga ado ti umapal dito yung Martinis ko, kapitana. Awan ngamin kastoy da. Ay, kasta ka day. Anya nga iti ipakpakan mo di ta abilit. Kumpormi Oray na loom a prutas, kan insekto, kanan na, kapitana. Aya. Jak lama san ti agtaraken iti kasta. Ay, ibulos mo laangan. Tapno makaammo nga agbirok iti kanan na. Saan ko ang mabalin nga ibulos, tagsangit ti anak ko. Ngamin, ado ti ubbi nga umapal, no makita dati Martinis ti anak ko. Marey, lakwanak man iti gatas. Gatas, ti ginatangitay ni Pamela. Gatas matken ka, Marey. Ah, awan, nasabat ko itay. Ipanakkel na ti kaadda ti Martinez at araken na. Nalaing kanukat dayja abilit. Saan ko nga palan ti kaadda ti Martinis na? Di nakmat matulungan ti Martinis iti trabaho. Oray siyak Ken saan ko apagesman ti agtaraken iti bilit. Ay biliba. Tas saan anak katangkal? Saan mat apumanaw? When taubing pailaeng, iso asaan pay apumanaw. Angem no adda makasaraken kwa na apada na a Martinez. Patyamat, asaan asumurot iti kadwana. Ay, anya day ta igam mo pare. Kasla umok matibilit. Napidot ko man ijay dalan, pare. Ay. Natinag siguro iti kayaw. Ay, tarak nam ka di day ta. Ay, kapilitan na, pare. Saan mo nga rod ang mabalin na si Daing, tapno itunaw. Apa si daam ka urbon pay. Puno day ta, pare. Ay, masyanak ngamin. Tan nabilag da ijay dalan na nakanganga. Dumaw dawat da iti kaninda. Ay, ingka nga rod pa kanin idan ni, nguman na nga dangagpasok. Uray la mabinati tengeda, mangingat nga to iti sipit da dumaw dawat iti kananda. Apay na kita sibong tibilay. Di mo kunan nga ampunam da kita. Mabalin ka di nga ampunam, ti daduma ako arag. Upat da, sagdudwa da. Kasanaw no nakagpasada. Day takat bilit itugtugot ka. Inak nga roday, tinak pa'y mangkita iti kananda. Sige. Kasla ison ti panakanak mo na, tatabadong. Ay, di ta ka manlangay. Panawang kan. Ikatakman pa ti wedding ring ko dito iramay ko. Tain nakaglaba. Ay, ikabil ko man pa dito lamisaan. Ay, bilet. Dito ka pa'y laangwan, tain nakaglaba. Ay, wan gayam. Inak pa'y gumatang iti sabon iti tersena. Awan gayam sabon a paglabak. Ay, ibatik pa'y lang tilalabak. Tainak man gumatang iti sabon.
kagawad. Lakwan lakman iti sabon. Aglaba ako ngam awan gayam sabon may. Aguray ka. Awan mo't ita di Martinis mo anak kabatay di ta abagam. Banbantayan na tilalaba kagawad. Imbating ngamin tilalaba itirwar ti balay may tay mayak ditoy. Amo aya mo ti bili ta bantayan ti lalabaan. Inton rinugitan na. Saan ka di ngayon baga ka nanakam ti bilit ko, kagawad? Di nanto aramidin ti mangrugit, iti alikaman ko. Ay kat nagsaya atin no kastangay. Bilit nga daan nakaw. Apaya na kami suot ka kagawad. Anda ka di kinaapayaw. Awan mo, kwarog. Kaslaman masurunak no ibaga ni Pamela ananakam ti bilit na. Adayamot na nakam mabilit. Di ta bilit, iba ka sursuro nam kagawad. Bilit lang. Ay, jak man amaw. No iparamag na ti bilit na. Ay, jak magustuhan adenggaw. Di saan mo adang-danggay tapno saan ka masurawn. Alangan nga aputak tilapayag ko, no iparamag naman ang ti kinalaing kanaw ti bilit na. Antay, masuron ka kaday, numangmangag mo ti panang iparparamag ni Pamela iti bilit na. Day, apay ta bilit. Adang agpay Martinez ni Pamela. Nakitak iday ang nakabatay iti abaga na. Masuron ngamin ni kagawad kwa na ang nukanayon nga iparamag ni Pamela jay bilit na. Ay, no siyak. Saan aday ta bilit ti pakadadaulan timud ko. Makakatawak nga rod kini kagawad tanapudot ti dara na iti bilit ni Pamela. Apay, adda ka di inaramid ti bilit kon kwa na, takasuron na. Di tatisan ko nga muantay. Ang mga nuad nga agpaisaw. Iso na pudot ti dara na iti bilay. Ay, nalpasa ko na naglaba. Inakman ni Tersena, tay naggumatang iti mabalin ang mailuto ang masida. Ay, inak pa'y mangala iti kwarta nga igatang ko. Malagip ko. Imbatik itay dito ilamisaan ti wedding ring mi kanila kay ko. Ay ngam, awan matan. Apay ngay, adda nga taimay dito iti naglabaak. Ay, sana mabalin. Masapol kay imbagak ka ni Kapitan ti pan nakapukaw ti wedding ring ko. Na. Hoy. Kaslamat kinamat na kati alalya. Ay sus. Nagdadarasak naming Kapitan. Ada nang takaw iti wedding ring mi. Ada. Aguray ka. Asinuti nakita ng takaw. Nangina ka di dayjay wedding ring. Ay, nangina, Kapitan. Inga po pa'y nilakay ko iti abroad dayjay abalito kasingsing. Ay, nangina harog no kasta. Ay, asino nga iti atapom anangala. Awan mat nga rod, Kapitan. Ay? Madanaga na ka. Tainton sumangpat nilakay. Amangan no atapan na nga inlakok ti singsing mi. Dinsamot Pamela tinapandita barangay hall. Maray. Wan, Maray. Limabas itay ditoy. Kaslaman na dagsan ti parikot na. Di mo ka didinamag no apay. Saat ta nagdardaras anag na. Ay, no nagdardaras anag na. Kaawatan anadagsan ti parikot na. Ay, anya nga taday ta parikot na. Itaman pa'y. Ay, nangikabilam iti nasa singsing. Sakbayan na panak naglabay itay. Inkabil ko iti lamisaan, Kapitan. Ay, sigurado ka nga iti lamisaan ti nangikabila. Wan, Kapitan. Ay. Pangasyo ka di at abirokan nyo ti singsing ko. Agungat lakit din nilakay ko, Kapitan. Masapol ang mapantay iti balayaw ta kitaan ta no ada nagnaan ti napan nagtakaw. Nagnalaki di iti ruangan tasan ko nga intrang kay di napanak naglaba. Saan ka di nga iti arubayan nyo laang ti ayan ti gripo o naglabaam? Eh, awan aya ti nakitam asimrek. Awan mo't, Kapitan! Agrubot ka, tainta ija yan da Pamela.
Anya ti aramiden tayo di balay da pamila ang kail. Agpakpakasing nga ron ta mapukpukaw ti wedding ring da. Anya, pati ka di mapukpukaw nga likaman na. Datayo pa'y timang biraw. Ay tulungan ta ah. Kaasimahit no iso ti poon ti riri da nga agasawa. Ay, una yan. Pukawon da sa dagpatulong ka da tayaw. Abay, no adda mapukaw tayaw, agpatulong tayo ka di kadakwada. Ay, na yun. Apay, di ka maragsakan no ada matulungam ata ah. Sa dino tinangi kabilam ako nam itisingsing. Dito'y alamisaan, Kapitan. Ijay mo, tinaglabaak. Matanawan mo gayam iti ruangan nyo dita naglabam. Ay, makitam no da sumrek. Ada ka din nakitam asimrek. Awan mo't nga rod, Kapitan. Di na kabalay bayak, imunaga, kat awan mo't tanti sing-sing. Ay, anya di timayab anang rikos kanyak. Di naglaing a Martinez mi Kapitan. Ado ti amuna da ita. Sa dino nga iti ayuyang ken pagapapunan na dayta billet iti rinabi ay. Ijay tiris, Kapitan. Ijay amat maturog no itirabi Agapon ijay. Ay, kwarog. Ulyam ti pagapapunan ti billet. Ha? Apay nga uliak ti pagapapunan na nga ang kail. Ang mga nodyak mayuli ti buksit ka. Ay, awan agdan nyo, pamila. Ta ingkaalaan no adata umuli akman iti bim ti tirisyo. Apay nga umuli kayo iti bim ti teris, Kapitan. Di mo't kunam nga iti pagapapunan ti billet. Awan mat di. Ngam, sing-sing, ti mapukpukaw, saan kat abilit, Kapitan. Ay, basta masapol ko ti agdan, tadyak makauli. Adda-agdan ijerwar, Kapitan. Apagiso ang makadanon iti bim ti teris ti balay. Alaam ko raw, ta ramatat tasyak man ti mangkita iti. Napananda nga ta. Nagkukuyog da, kunam. Napanandang agpaisaw. Ay kunakman no amom tinapananda, Maray. Nakita kida nagkukuyog, ngam saan ko adinamag. No sa di no ti papananda. Nabayag ka din api manaw da. Nalabit amay sa oras tinapalabas, Maray. Medyo nabayag nga rod no kasta. Nay, nangawisan nga ta ni Pamela kadakwada. Lakwan nakman iti may saber, Maray. Pari ba dong, nakitam ka di tinapananda enteng, kwarog kan Pamela. No kadwada ni Pamela, ang mga no adda inya ways ni Pamela pagsayatan. Apay nga, adidak inayaban. Ay, panagkunak, saan apagsayaatan ti inyawis ni Pamela? Nudikat, parikot. Pagkuna maparikot, Maray. Hindi nga min limabas ni Pamela kat langa na ti mariribukan. Inayabandak kumamit Tanalaingak mo tamang sulbar iti parikot. At tuwin ti agdan ang kail. Sika ka dito umuli wano siya. Ipatakder mo ti agdan. Awanan ti ado asaludsod. Sa ukala asaw. Naglisi ka nga ron ata ipatakder ka. Tanggalan ti agdan ta mga numatumba Uray tagpababa ka mo't numatinag ka. Tidakas na pangato ka. Adaya mo't matinag nga agpangato. Tanggalan ka di. Ta kalay takman. Sige, huwag kang madanagan. Anya day tangkail. Sing-sing ti birbirukin ta ngam sabalin sa mo ti birbirukan. Ay, ang mga no inala ti bilit da iti asing-sing. Impan na dito'y apon na. Ay, masiltikak da jabil light no adda di ti sing-sing. Ay, adda nga ron dito'y. Makitak na ito'y sumilap-sumilang. Ay, kunakun ka. Sinipit siguro ti bilit ti sing-sing kat impan na dito'y. Pagarop na siguro amakan iso nga inala na. Ay, ibulos yun ay tabil light. Imbag ta di tabim tinangipanan na iti sing-sing. Kasanon ngay no iti adayaw kat napukaw. Naggapuan nyo ka di adwa. Ije balay da pamila ta nagpakpakaasay. Mapukpukaw nga minti balitok a wedding ring da. Imbag ata nasapulan mi. Ay,
Wedding ring? Ay, kat imbag tanasarakan nyo. Ay, nakasarakan nyo ngay. Ijay bim titiris da. Ah, Idi sinipayutan naktibilait. Inaatap ko nga isutin ang sipit. Kuna ngamin ni Pamela nga awan simsimrek ijay balay da. ay naglukon abilay. Kunam ang naglaing tibilityaw. Ay loko mat gaya ang Pamela. Dandani na po kaw ti wedding ring mo. Ay, wan nga rod kagawad. Imbag tanalaing ni Kapitan. Bilibakan kwa na. Ay, unay lakit ti day abilit. Naimbag nga rod tasimurot kan kada kapitan kan kwarog. Kat isoda ti nakaduktal. Nasarakan dati wedding ring mo. Wan nga rod gagawad. Agyaman ak unay kan ni Kapitan. Good job manan, Kapitan. Saludo kami kan ka. Tasi ka tinakasarak iti singsing ni Pamela. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.